Mga puso mo kami. Ayan! Happy birthday, Mother. Nagtututbrush na yun pa. Patulog na yun. Mali ka na puntahan. Kuya Gil, wala kasi siya nun eh. Oh, puno. Tuloy po. Mali na napuntahan. Gilbert daw. Hello, Kuya Jay. Happy birthday, Mother. Blow the candle. Happy birthday. Make a wish. Make a wish. Yay! Happy birthday. Iniisip namin baka may pasok si Junjun. Pasaway ka. Let's go. Oh. Parang may ano. Joke lang. Ito pa lang video nito. Ayan may Julie. Parang papalito naman yung ano. Nabali niya. Hello po.